بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа عشر قواعد في تزكية النفس. ДегӀ са цӀандеш йолу 10 бух, 10 бакъо юьйцуш долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай. ДӀадаханчу дарсехь кхоалгӀа бакъо вай йийцина девлира. Тахана القاعدة الرابعة, йоьалгӀа бакъо юьйцур ю вай. БоьалгӀа бух буьйцур бу вай. БоьалгӀа бух: اتخاذ الأسوة والقدوة. ТӀаьхьавогӀуш верг лацар. Цхьаьнгара масал оьцуш хилар, цхьанна тӀаьхьавогӀуш хилар. ХӀоккхахь тӀаьхьавазар аьлча дуьйцуш дерг, масал эцар аьлча дуьйцуш дерг элча ву, صلى الله عليه وسلم. Элчанна тӀаьхьавазар, элчанера масал эцар массо а хӀуманна тӀехь. قال الله عز وجل, сийлахь везий доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀ боху Къуръан чохь: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ТӀех хаза масал ду шуна АллахӀан элчанехь. Хьанна ду и масал? لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. АллахӀе а, эхарт дийне а сатуьйсуш волчунна а, وذكر الله كثيرا, дуккха а АллахӀ хьехош волчунна а. Яъни АллахӀан элчанехь масал ду шуна, шу тӀаьхьадаза дезаш верг и ву шуна, аша шегара масал эца дезаш верг и ву шуна. Хьанна ду иза? АллахӀера къинхетаме сатуьйсуш волчунна, шен эхартан декъал хиларе дог дохуш волчунна, АллахӀ хьехош волчунна. قال ابن كثير رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибн Касир боху: هذه الآية الكريمة أصل كبير. ХӀара сийлахь долу аят боккха бух лоруш бу, في التأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчанна тӀаьхьаваза, في أقواله, цо аьлла долчу хӀуманна а, وأفعاله, цо лелийна долчу хӀуманашкахь а, وأحواله, цуьнан хьелашкахь а. Сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибн Касира, Къуръанан тафсир ду цуьнан, тафсиру Ибн Касир аьлла, чӀогӀа гӀардаьлла, чӀогӀа дика тафсир ду и тафсир. И тафсир яздина Ӏелам стаг ву кхузахь верг, Ибн Касир ю цуьнан цӀе, йоцу. ХӀара аят дуй, хӀара сийлахь долу аят, хӀара инзаре боккха бух бу боху цо, цо вайна гойту боху АллахӀан элчано аьллачунна, лелийначунна, цуьнан хьелашкахь вай цунна тӀаьхьадаза дезаш хилар. وقال الحسن رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Хьасана аьлла: قال قوم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар дийна волчу заманахь цхьана наха аьлла хилла: إنا نحب ربنا, тхуна тхайн Дела дукха веза аьлла. فأنزل الله تعالى هذه الآية, тӀаккха сийлахь везачу АллахӀа хӀара аят даийтина. Цхьана наха шайна АллахӀ дукха веза аьлла, цара АллахӀ дукха веза аьлча, сийлахь везачу АллахӀа хӀара аят даийтина. قل, ахьа ала цаьрга, хӀай Мухьаммад: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Нагахь шайна АллахӀ везахь, суна тӀаьхьадаза, يحببكم الله, тӀаккха АллахӀана шу а дезар ду шуна. Нагахь санна шуна АллахӀ везахь, шена тӀаьхьадаза, шу шена тӀаьхьадазахь, тӀаккха шу АллахӀана а дезар ду шуна. فاتباع الرسول صلى الله عليه وسلم والتأسي به. Элчанна тӀаьхьавазар а, элчанна лорах дӀавахар а, دليل, тоьшалла ду хьуна, бух бу хьуна, билгало ю хьуна, على صدق محبة الله تعالى, сийлахь веза АллахӀ доггах дукха везаш хилар гойтуш. Кхетий вай? Нагахь санна шайна АллахӀ дукха везахь, суна тӀаьхьадаза боху цо. Шу шена тӀаьхьадазар, иза билгало хир ю, иза тоьшалла хир ду, иза далил хир ду, шуна баккъалла АллахӀ везаш хилар гойтуш. ХӀунда? لأن الاتباع والاقتداء بالنبي عليه الصلاة والسلام. ХӀунда аьлча пайхамарна тӀаьхьавазар а, والسير على منهاجه القويم, цуьнан нийсачу некъа тӀехула некъ бар а, هو عين التزكية. Ма-дарра аьлча, уггаре а коьрта сацӀандеш хӀума ду иза. Уггаре а коьрта сацӀандеш хӀума ду иза. Пайхамарна тӀаьхьавазар, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаран некъа тӀехь дӀавахар а, цо лелийнарг леладар а, цунах масал дина, цунах масал эцна массо а хӀума цо лелийначуьнца нисдар а, هو عين التزكية. Ма-дарра долу сацӀандеш долу хӀума и ду. ولا يمكن الوصول إليها بغير ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. СацӀандаре кхача некъ бан а бац, элчано деанчуьнца а бен. Элчано деанчуьнца а бен, элчано деанчун тӀаьхьавазарца а бен, элчано лелийнарг леладарца а бен, хьайн сацӀандаре кхача некъ бан а бац. ويحدث أئمة الضلال في كل زمان طرقا منكرة. Массо а заманашкахь тилар чу баханчарна хьалха бевлла болчу наха керла некъаш юкъадоху. Керла некъаш юкъадоху цара. Вон некъаш. Хьажал, ويحدث أئمة الضلال. Тиларан имамаш, тилар чу бахана имамаш буй цара, في كل زمان, хӀора заман чохь юкъадоху, طرقا منكرة, вон некъаш, дика доцу некъаш. يدعى فيها أنها تزكي النفوس. ТӀаккха дийца доладо цара, нахана юкъахь даржадо цара, и некъаш синош цӀандеш некъаш ду бохуш. Шайггара керла некъаш юкъа а догӀий, оцу некъаша синош юкъа цӀандо олий, даржадо цара. وتهذب القلوب, оцу шаьш юкъадаьхна долчу некъаша дегнаш нисдо олий, даржадо цара, дуьйцу цара. وتقوي الصلة بالله, оцу шаьш юкъадаьхна долчу оцу некъаша АллахӀца йолуш йолу зӀе чӀагӀйо, уьйр чӀагӀйо бохуша дуьйцу цара. إلى غير ذلك مما يقال. Уьш доцуш кхин а дуккха хӀуманаш дуьйцу цара. ويوصون بالانقطاع عن الجماعات والخلوة في أماكن مظلمة. ТӀаккха хьехарш дан буьйлало уьш нахана. Адамашха а, тобанашха а дӀа а хадий, шаьш цхьана бодане йолуш йолчу меттигаш чу а гӀой цигахь шаьш дисий, وترداد أذكار خاصة, цхьа шайггара юкъадаьхна долу азкараш дац, уьш доьшуш оцу чохь Ӏе олий. ТӀаккха вай. Къаьсттина суфи охӀлунах болчара леладо-кх иза. БидӀат охӀлунах болчара а леладо. Ялсамане боьдуш болу некъ элчан тӀаьхьавазар ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къуръан чохь, суннат чохь билгалдина а ду, ялсамане чу вуьйчу, ван лууш волчо бан безаш болу некъ, элчано гайтина болу некъ бу, оцу некъа дӀаван везаш ву. Ткъа хӀокхара керла некъаш шайггара юкъа а дохий, оцу шаьш юкъадаьхна долчу некъаша синош а цӀандо, дегнаш а тодо, Делаца йолу уьйр а тойо бохуш, иштта кхидӀа а къамелаш даржадо нахана юккъехь. Цул совнах ويوصون, хьехарш а до цара нахана, بالانقطاع عن الجماعات, нахах дӀа а хадий, والخلوة, шаьш Ӏе. Нахах дӀа а къастий, шаьш Ӏе, في أماكن مظلمة, боданечу меттигашкахь, وترداد أذكار خاصة, иштта шаьш юкъадаьхна долу цхьацца азкараш ду, уьш деша а олу цара церан. وألفاظ معينة, цхьацца дешнаш ала а олу цара, иштта хӀара дешнаш ду, хӀорш а баха олу. يزعم أنها تزكي وتهذب وتربي النفوس. Эс шаьш юкъадаьхна долчу азкарша, шаьш юкъадаьхна долчу оцу дешнаша а синош тодо, нисдо, цӀандо бохуш. إلى غير ذلك من الدعاوى الباطلة. Уьш йоцуш кхин а дуккха а харцонаш юьйцу цара, и керла некъаш юкъа а дохуш шайггара. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, гӀараваьллачу Ибнул Къаййим цӀе йолу Ӏелам стага боху: تزكية النفوس أصعب من علاج الأبدان وأشد. Синош цӀандар, догӀмаш дуй, царна дарба дарал а хала а ду, дазлуш ду. Баккъалла да ду вай иштта. تزكية النفوس боху цо. Синош цӀандар дуй, синош цӀандар, са цӀандар, са нисдар, са тодар. أصعب من علاج الأبدان. ДогӀмаш дуй, царна кхетта долу лазарш, цамгарш дӀайохуш дарба дарал хала а ду, وأشد, деза а ду, чӀогӀа а ду. فمن زكى نفسه بالرياضة والمجاهدة. Нагахь санна муьлххачо а, فمن زكى نفسه, и шен са цӀандеш волу стаг вуй, بالرياضة, бахьанаш леладеш, и са толун долу, والمجاهدة, оцу шен синна дуьхьал къа а хьоьгуш, тӀаккха والخلوة, нахах дӀа а къесташ, التي لم يجئ بها الرسل. Юха цкъа эр ду вай. فمن زكى نفسه, шен са цӀандан гӀерташ волу стаг вуй, шен са тодан гӀерташ волу стаг вуй, بالرياضة, бахьанаш леладеш, والمجاهدة, къа а хьоьгуш, والخلوة, нахах дӀа а къаьстина ша вуьйлуш, халбат хуьйшуш, التي لم يجئ بها الرسل، التي لم يجئ بها الرسل، التي لم يجئ بها الرسل. Элчанаш беана доцуш долу, элчанаш беана болу некъаш царний доцуш долу. Элчанаш беана некъаш ца доцуш, шен са цӀандо ша бохуш, бахьанаш лелош. Оцу шен са цӀандо ша бохуш, къа а хьоьгуш, халбат хуьйшуш хӀума лелош верг вуй, هو كالمريض, цомгуш стагах тера ву хьуна иза. الذي يعالج نفسه برأيه, шена хеташ долчу хӀуманца шен дегӀан дарба дан гӀерташ волу. Шена хеташ, шена моьттуш долчу хӀуманца шена дарба дан гӀерташ волу стагах тера ву хьуна иза, وأين يقع رأيه من معرفة الطبيب. Лоьрана хууш долчу хӀуманах цхьа а хӀума хууш воцуш. ТӀаккха цо хӀун дийр ду шена? Цхьаьллиг цхьа дарбанах лаьцна хууш хӀума а доцуш. И дарба муха дан деза шегахь Ӏилма а доцуш, лоьраллех хууш хӀума а доцуш. Шена хеташ долчуьнца шен са цӀандо бохуш, керла некъаш юкъе а дохуш, керла бахьанаш леладеш, тӀаккха халбат хуьйшуш бохуш хӀуманаш лелош, иштта кхидерг лелош, хӀума лелош волу стаг вуй. Иза цомгуш стагах тера ву, шена хеташ долчу хӀуманца шена дарба лело гӀерташ ву. فالرسل أطباء القلوب. Оцу дегнашийн лоьраш элчанаш бу. Оцу дегнашийн лоьраш элчанаш бу. فلا سبيل إلى تزكيتها وصلاحها. Цундела и синош цӀандан я некъ бац, и синош тодан некъ бац, إلا من طريقهم, оцу элчанашкара хьабогӀуш болу некъ боцург. وعلى أيديهم, оцу элчанашийн карахула а бен. ЦӀанлуш дац и синош. وبمحض الانقياد والتسليم لهم. И синош цӀандар хуьлуш ду цӀенна оцу элчанашна муьтӀахь хиларций а, цара бохург леладарций а, цара аьлларг дарций а. والله المستعان, гӀо АллахӀа деш ду. وأيضا فجميع الأعمال. Цул сов, массо а лелош долу хӀуманаш дуй, التي ليس عليها أمر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро леладен омра дина доцуш долу, مردودة على صاحبها, и лелийна волчуьнга къобал ца деш, юханехьа дӀалур долуш ду. Элчано леладе аьлча кепара ца лелош цхьа хӀума лелийна цо, юханехьа цуьнга дӀалур долуш ду иза. ХӀара, оха леладе аьлла а дацара хьоьга. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара ма-аллара: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Оха е аьлла йоцуш йолу Ӏамал цхьамма яхь, оха де аьлла доцуш долу цхьа хӀума цхьамма дахь, цо дина долуш долу хӀума цуьнга юханехьа дӀалур долуш ду. أي مردود على صاحبه, и динчуьнга юханехьа дӀалур ду иза, къобал дийр долуш дац и цуьнгара. Оха леладе аьлла хӀума дац ахь лелийнарг. قال الإمام سفيان بن عيينة رحمه الله. Имам Суфьян ибн Ӏуяйна вуй, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цо аьлла-кх: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الميزان الأكبر. АллахӀан элча уггаре а доккха терза ду, уггаре а боккха бустам бу иза. ХӀумма, فعليه تعرض الأشياء, массо а хӀуманаш цунна терзан тӀехь оза дезаш ду, цунна терзан тӀехь дуста дезаш ду. على خلقه, гӀиллакхаш, цуьнан гӀиллакхашца дуста дезаш ду, وسيرته, массо а хӀума цуьнан дахарца дуста дезаш ду, وهديه, цо беана болу некъаца дуста дезаш ду. Дуй? فما وافقها فهو الحق. Цуьнца цхьаьна догӀуш дерг иза нийса ду хьуна, وما خالفها فهو الباطل. Цуьнца цхьаьна ца догӀуш долу хӀума дуй, иза харцо ю. يعني فعليه تعرض الأشياء. Массо а хӀуманаш дац, уьш оцу элчан терза дуй, цуьнца дуста дезаш ду. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, على خلقه, оцу элчан гӀиллакхашца дуста дезаш ду. وسيرته, цуьнан дахарца дуста дезаш ду. وهديه, цуьнан некъаца дуста дезаш ду массо а хӀума. فما وافقها فهو الحق. Цуьнан гӀиллакхашца, цуьнан дахарца, цуьнан некъаца цхьаьна догӀуш долу хӀума дуй, иза нийсо ю. وما خالفها فهو الباطل. Цуьнца цхьаьна ца догӀуш долу хӀума дуй, иза харцо ю. ولهذا وجب على من أراد تزكية نفسه. Цундела фарз ду, важиб ду, шен са цӀандан лууш волчунна, أن يجاهد نفسه, шен синна дуьхьал къахьегар, على الاتباع, элчан тӀаьхьа ваза гӀерташ, والاقتداء به, цо лелийнарг лело гӀерташ, والتأسي بالرسول صلى الله عليه وسلم, элчан ларах вала гӀерташ, والحذر, ларвалар важиб ду цунна тӀехь, من المحدثات والمخترعات والطرائق المبتدعات, керла юкъадаьхна долчу хӀуманашха а, керла юкъабаьхна болчу некъашха а, التي يدعي أربابها أنها تزكي النفوس, и некъаш, и юкъадаьхна долу хӀуманаш юкъадаьхна болчара цаьргахула хуьлуш ду синош цӀандар бохуш дуьйцуш долу. Яъни, нагахь санна стаг шен са цӀандан лууш велахь, шен дог цӀандан лууш велахь, цо къахьега дезаш ду, мича хӀуманна тӀехь хьега дезаш ду, элчан тӀаьхьа ваза гӀерташ, элчан ларах ван гӀерташ, элчано лелийнарг лело гӀерташ къахьега дезаш ду цо. Ларвала везаш ву иза, керла юкъадаьхна долчу хӀуманашха а, керла юкъадаьхна долчу некъашха а, уьш юкъадаьхначара мел чӀогӀа къамелаш дахь, синош цӀандар оцу некъашца хуьлуш ду бохуш. Яра кхоозлагӀа бух бара, синош цӀандеш долу баххаш. И некъ элчан тӀаьхьа дазар ду, صلى الله عليه وسلم, оцу тӀехь дезор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.